Ya, tabi peninga. Au, selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Pangau Pengingat Channel ke lemai tu. Nyadi baik meh nya ulih ngenataika siti da cherita meh ke lemai ngambi ke bisi didinga kita ku aku. Nyadi ku jaku ka ngenatai ketiga tadi tangkap enda ulih meda bakal agi enti asal sai agi bisi peluang tau ga legi meda bakal laban siti da empai dek kenatai ka aku. Au nyu pulai ngagai cherita nyadi penatai aku ke lemai tu peninga ka nampung ke kita cherita ngelambai ba tusun ke 49. Nyadi tusun ke 48 cherita ngelambai tu deleka ka aku naka bala sida ngelambai desaup orang ke rumah Belayung enggau rumah Banta ngaga rumah baru udah tembu. Tang nemu kitai laban orang meda pendiau sida ngelambai tu tak enda menuku meh orang ke tasah. Tak sebarang meh kayu gaga orang ke ramu ke dinding atap sida tak sengapa aja asal udah bisi. Nyadi ngelambai nadai mantah ngelambai pa nadai ka ngiga ramu bukai taja pia kering tegal iya enda nunjuk ke pengering tegal dia iya. Ngelamai tu. Laban nya menua orang, nya utai ke diberi orang, nya. Mayuh meh tebelian ke dipeda iya iya ngai nyadi nebang nya deh. Enti enda orang enda meri laban menua orang legi salah deh kitai. Nyu ngai orang ngemai kitai begulai ne pia eh. Aa nya kebuah ngelamai tu tak ngena kediri ko tak ni ku orang aja nya. Nyadi pia mega udah sida ngelamai tu ke pindah ngagai rumah ke degaga. Sida iya entara tu tadi tengah rumah Belayung enggau rumah Banta. Nyampau diri takah nya. Rumah sida nya. Kenu ko cherita nyau bepesan apai indai orang ke rumah Belayung enggau rumah Banta enda ngasuh anak sida iya bangat kelalu besemak enggau bala sida ngelambai nya. Pia deh ko. Nyadi. Pendiau sida tu dipeda baka kena entu utai enda laban ke lama diau ba kampung tang mengelamai enda sigi amat. Nadai endur nyema pendiau ngelamai enti nyudah ngelih diri huh empai dikusuk enggau bakal tudah ngelamai nya. Nyadi kenu ko cherita baka nya pen jaku apai indai sida iya enti sema ngelamai nya ka nguji-nguji. Au ngayuh ke perau ngagai sida nya kiya. Nadai meh sida ingat jaku api indai sida nya. Gamal ngelambai laban kendang sigi amat manah. Pendiau iya kering. Semina ke laban orang ke lama diau bekampung nyadi ka tusut-tusut buk sida iya. Kitai nemu nadai sugu dini kala sugu buk re kelia. Panjai deh. Tak ada sanggul ke nya. Enda ngira laki indu lain sanggul laki lain sanggul indu. Mayuh kitai ke maya hari ditu. Nuna sanggul orang kelia. Iya ke bisi nyimpan buk panjai ke belakang deh. Bisi sida iya nuna sanggul orang kelia. Nya ingat kita bekeni gaya ke empat orang kelia. Aa bisi kitai nuna iya. Nyadi kenu ko cherita. Sida tu ke diau dia tadi taja pen Rumah ke digaga enda ngemuaska ati sida lima. Enda kala sida lima tu diau ba utai ke bekenya deh. Rumah sida empu suba manah kuta tegap. Ku main-main kuta digaga sida tang kati ku enggau meh laban orang ngalahka sida nadai maya sida ke nadai dia. Nyadi nama deh sida ngelambai ke diau dia. Endang baka pengidup orang bukai, sida ngelambai laban ke empai bisi begaga ke seladan begaga ke utai ke dikena kenu ku cherita. Sida iya nyau begiga ke utai minta sida tu ngambi uwi kena ngaga seladan ngaga utai ke dikena macam utai ke dikena sida iya nya. Nya meh utai ke temu digaga sida ngelambai sida ke laki begaga ke bubu kenu ku cherita. Nyadi nama deh sida ngelambai endang baka selama ngetan peti ngicha ke bisi utai ke dempa. Kenu ko nya betan ke panjuk. Nyadi maya ke bulih panjuk kenu ko cherita sida empat tu enti mindah endang enda kala bepechah begulai sida lima endang begulai belama-lama. Sekali maya ke ngabas panjuk tak nyintak babi bebindu tak naka iya pemesai. Nyaa utai ke ulih panjuk sida iya. Narai nemu eno nyema agi. Besai taring iya ukai tak serenti. Enti iya semaut mit iya enda, iya serenti tu baka nya ku utai kumbai orang serenti. Enti semaut baka nya aja, nya nyau serenti baka nya. Pamai baka nya taring iya besai babi nya. Kenu ku cherita, tak debai ngelambai san ngelambai pulai ke rumah. Sida limam tu tadi. Tang meh ke ngesan nya ngelambai. Enda alit ati tungau utung rimung enggau kila. Meda ngelambai ngesan nya. Laban sigi nemu ngelambai tu endang sigi tegal. Ukai nya orang sengapa deh. Datai derumah kenu ko cherita tak dengkah ke ngelambai ba tengah laman sida iya nya. Udah nya ngelambai lalu ngambi kayu kena nunu babi nya. Nyadi babi empai tunu disedia ke dulu. Nyadi tungau enggau utung asuh iya bepadah ngagai rumah Belayung madah kediri bulih babi ngambi sama ngintu iya dia. Rimung enggau Kila dasuh iya bepadah ngagai rumah Banta. Nyadi datai sida iya seduai nya ba rumah ke dasuh ngelambai sida lalu padah ngepu ni pemesai babi nya digat pia deh ko. Umbas iya ga bisi ga nya dibagi kitai deh. Taja pe rumah kitai tu panjai. Rumah kita tu panjai bisi nya deh ke dempa kitai ke dibagi pia deh ko sida ke bepadah laban dua-dua deh asuh iya. Nyadi kenu ku cherita. Sida ke bepadah entadi lalu datai kiak magang. Nyadi babi nya empai de diperuti empai dibelah agi ba tengah laman. Laban lebuh maya dua iko asuh bepadah ngagai rumah sebuah dua iko ngagai rumah sebuah ngelambai tu tadi udah iya ke ngambi kayu iya ngetu dulu kenu ko. Nyadi udah iya ngetu. Iya lalu ngidup api. Tak benung baru nyadi meh api tudah ngelambai sida ke dipadah ke lalu datai dia. Kenu ko. Nyadi ari jauh sida meda api baru udah bisi pansut asap meh nya. Ngeh. Amat enda jugau laban ngelambai pia deh ko sida iya peda deh api udah idup enda nganti kitai datai. Api udah diidup pia deh ko meda utai bisi berasap nya pansut teng nengkebau asap pansut ke atas. Enda sida nemu ulah ngelambai nya din. Nyadi kenu ko cherita nyu semak sida datai ba tengah laman. Orang ke ari rumah Belayung laban tuai rumah Belayung empu meh ke dulu. Kira iya bisi bepuluh depa ari ngelambai ke ngidup api. Peda iya lalu ngetu tekenyit iya. Nyadi kenu ko cherita. Nai nama utai ke ngasuh deh tekenyit deh te ngetu nyu baka ke bisi utai negah pia deh ko sida jaku sida sindau. Kenu ko nyadi tuai rumah Belayung enda dapat nyaut laban meda kereja ngelambai. Empai meda ngelambai nya ke nunu babi laban babi nya empai tunu empai meda babi nya iya meda lumpung kayu ke ditabak ke ngelambai ngagai api nya tadi. Amat tau ukai tak mesai-mesai pala tak da angkat-angkat tak detuat-tuat ngelambai tabak baka kitai ke nabak keragai kayu. Nyamai amat nya ke ngasuh tekenyit. Utai ngemesai-mesai ukai sebut mesai pala ku aku tu. Tak ke ditabak ngelambai ke besai kayu. Tak mesai sindung ke bisi tertuat-tuat ke kayu ke dambi kayu ke mati te. Nya pan ukai nya detak iya tedirit iya nya. Nya nya iya api nyadi nyu baka tugung panduk api gaga dia. Nyadi pia mega maya bala sida tuai rumah banta ke datai dia, sida pen tekenyit. Tuai rumah banta meda api nya ngenyadi nya kayu nyu baka tugung panduk. Iya lalu meda babi nya. Babi nya ngemesai-mesai nya. Nadai ke nemu mesai-mesai nya. Iya ga empai da peruti. Apu. Pia deh ko bendar kita lima beribit ke babi nya ngirit nya datai kitu tadi. Pia deh ko tuai rumah Banta laban ke meda babi. Nya nyadi nama deh tuai rumah Belayu enggau bala datai kia Apu Igat. Amat besai babi ulih kita tu. Dini kita manjuk ne. Eh nyin ba pulau din pia deh ko. Enda deh pulau buah ke enda jauh ari bukit. Namu sebut sida nama ke bukit nya. Empai giga aku ditu. Laban tu ke bacha pia aja tadi. Nyadi ba nya endur kami bulih. Pia deko sida ngelambai apu jauh amat meh kita nya ngetan panyuk enti pia deh. Bendar kita lima ngirit nya ngenatai nya kitu. Pia deko bala sida banta, bala sida belayung. Meda pemesai babi nya, kumbai sida dirit laban nya empai dep peruti. Amat besai. Kenu ko cherita. Au, umbah iya ga. Pia deh ko ngelambai. Neh, uji utai mesai nya tak belah. Bepadah kita ngambi ke bela enggau ngangkut ngemai mimit-mimit. Nya enti dirit enda nyentu nyamai ga isi babi. Enti nya udah dirit nyau madai. Pia deh ko sida iya. Nyadi meda baka nya sida ka nguji ngalih ke babi nya ka meda enti tak madai isi amat enda nyamai tang jaku ka ngalih ke 4 5 iko sida ka nguji ngalih ke nya tak enda ulih nya. Bah tarit kai tu igat pia deh ko sida iya. Meruti iya dulu nyamai ke udah lampang-lampang agi nya nyamai nabak ke kapi nunu iya. Pia deh ko sida iya nya. Eh. Tunu dulu. Nyamai eh pia deh ko ngelambai. Udah tunu kitai bulu keriah legi. Nya baru meruti kai kin ke. Pia tunsang penemu bai ngelambai. Engka minta peda orang ngangkat utai segala ke nya. Nadai nemu nunu nya igat. Utai ngemesai nya. Pia deh ko sida iya. Eh tunu baka nya maya. Legi meh aku nunu ke kitai ga. Kita meruti aja legi. Pia deh ko ngelambai. Nyadi tungau, utung, rimung enggau kila enda munyi enti seduai sida empat ngangkat nya pan enda alai. Ukai sida ngering ngelambai. Nyadi kenu ko sida ninga ngelambai nyebut ka nunu nya agi ga kayu ke tuong ngelambai kayu ke besai-besai nya amat enda lama iya enti babi pangai kia ke enda ibuh beraran agi iya. Pama da pangai ke tak kayu nya. Nya di meda ukai tak repik-repik kayu ukai tak kayu ragai-ragai kayu tabak ka. Tang ngelambai nabak kayu nya baka ke nabak ragai kayu. Enda iran sida tadi meda ngelambai ke nabak kayu nya laban kayu engka mati kada ne purang pia kini nya enti purang amat lempung ne pia ku kita au. Nyadi udah api nya ke nyu balat amat nyadi kenu ku cherita dia mengelambai tadi. Tang lalu ngatung babi nya terpegai ba kaki mua siti, pegai ba kaki belakang siti. Terkatung ngelambai. Baka ke ngatung pelanduk ngelambai nabak nya ke api. Nya baru sida iya bisi ka tekemi bisi ka tebira sida meda nya. Enda kala meda utai ke nega ngering tu sapa mung ngelambai tu pia ku sida iya. Nama aja temu sida laban rita ngelambai engka enda datai dia suba da pelaba ke nya. Nyadi kenu ko udah sida iya meda pengering enggau penega ngelambai nya. Nya baru sida iya merening mua ngelambai. Bendar sida nilik mua ngelambai. Amat pama mensia tu. Nama tu mensia tu antu tu. Berasai enti tak antu. Pia deh ku sida iya. Tang ngelambai nadai nunjukka perangai ke baka antu dia. Baka sida nya. Kenu ko cherita amat tegal. Nyadi nama deh. Udah menya ko ngelambai mes piak kalih ngelambai benung api nyadi menya ngelambai ke nangkap babi ngalih ke deh dia meh sida meda tak nadai nangi ke api. Apu kada enda raja berani tu ke datai ditu pia deh ko sida iya. Enti tu ukai raja berani enda patut pengawa nya tu te minta peda ngelambai tu sekali tu. Pia ku sida iya. Ngelambai kenu ko amat ka minta peda sida iya sekali tu. Kebuah ngelambai nya ka minta peda laban sida nyu baka ke nempaya ke ngelambai ngaga rumah ke sida nyu kayu ngapa purang nya. Peda deh kepapa bilau kayu ke dikena ngaga rumah. Reti nya enda tambi kayu ramu ke besai-besai meh. Kering kayu kering. Tengaga utai ke bekenya. Kenu ko cherita. Nyaa nama de udah nya dikalih ke iya ngelambai lalu ngatung babi ke mesai nya ke sungai kin. Nya udah kerih kita din. Perutik. Udah nya legi merutik bidang kita din nya baru nunu ditu pia deka ngelambai. Nya sida tepelut leka mata meda ngelambai nya ke ngereja utai baka nya. Nyadi kenu ko cherita udah utai nya dibidang dibai sida kia baru lalu ditetak. Udah tembu diintu udah tunu baru udah tembu tetak baru sida magi. Nyadi maya sida ke makai nya ba rumah sida ngelambai bukai nemu rumah sida ka lima pintu dia. Enda entu chukup ba tengah laman sida ai makai. Nyadi nyungai badu-badu sida berandau enggau ngelambai udah nya. Amat pama. Amat pama laban dek igat. Anti nitih ke dipeda mata. Kada enda baka dek tu jamah Raja Berani. Pia dek ko sida iya. Eh. Dini bisi Raja Berani. Anti Raja Berani enda rari ari menua diri empu aya. Nya metu ke rari ari nyin alah ari orang. Pia deka ngelambai nya kitu nyu minta tulung kita, minta idup kita. Nasib ga kita ka meri tanah endur berumah. Anti ne pia nama penyadi kami sebuat nadai temu endur diau. Pia deka ngelambai nya. Nyadi kenu ku cherita sida iya ninga jaku ngelambai tak balat enda ensuruk tang pengering ngelambai tu bisi enda dipeda. Sigi ukai entu orang sengapa. Pia deka. Nyadi. Udah utai nya ke diintu sida iya. Kenu ko cherita. Bagi ke utai nya nyadi sida iya bela mulai kediri. Maya sida tu ke mulai kediri hari siti gaga amat sida tu udah bisi babi ke dibagi sida ngelambai. Sida ngelambai endang ke nya belama bisi utai dibagi enggau orang rumah Belayong laban sida iya meda pemanah sida nya ka meri sida tanah endur berumah. Enda ibuh ngaga rumah ke jai ke nya utai beri orang. Pia meh ko ati ngelambai terima aja. Aa nya kebuah ngelambai enti bisi utai tebagi enggau dua buah rumah nya laban ingat kedua buah rumah ngaga rumah suba pen dua buah rumah nya enggau nulung ngaga rumah. Nyadi hari siti tuai rumah Belayung ngemai bala dua tiga iko bejalai ngagai rumah Banta. Nyadi kenu ko sida tu tadi mansa sida ngelambai dia bisi sida ngelambai meda nanya kini kita aya. Pia deka ngelamai eh nya ka ngagai aya kita tuai rumah banta kilik kia bisi utai ka dikaum enggau iya. Pia deka tuai rumah Belayung ne. Au pia manah meh nya nama nya bisi runding uhh ke manah ka dikerandau. Pia deka ngelambai uhh enda meda baka enti bisi rita ke manah nemu madah ke dek ila igat. Pia deka tuai rumah Belayung. Nyadi kenu ko cherita tuai rumah Belayung Jakup enggau Sindau mansang ngagai rumah Banta. Datai ba rumah Banta sida iya lalu baum. Berandau ba ruai tuai rumah Banta nyadi sida ngelambai agi di rumah sida din. Nyadi utai ke dikerandau ke Belayung tu. Sida iya ka nemu ama amat sapa ngelambai tu. Nyadi enti ngelambai tu amat kering tegal tauka nya raja berani. Nadai chara bukai kena kitai nguji iya. Nyadi ngena chara tu aja kitai meda rumah iya ke digaga kitai ke sida iya nya. Tak tiang ke papa ramu. Iya ke enda basah ramu rangkai ngena purang nyadi kitai kena kitai nguji iya. Nyadi pulau tebelian ende nya asuh milih kediri dia keramu sida iya ngambi ngaga rumah meda baka ni bagi utai ke dipilih iya. Enti iya amat tegal kering enda iya ngambi utai ke sengapa utai ke mit deh. Pia deh ko. Ngambi kitai nemu. Enti inya amat orang tegal kering ila, kitai enda tau enda ngaul iya manah-manah. Ngambi ke bisi enggau kitai bejaga ke menua tu. Pia deh ko. Sida tu tadi nya ka nguji ngelambai. Terubah sida ngaga utai ke enda menuku nya nyadi amat enda betul. Nya kitai ka nanya iya sigi ngai madah. Pia dek meda maya kitai ke berandau nya dini ka madah kediri tegal kering raja berani nadai tang tu meh kena kitai nemu nya. Ngambika entelah nya nyamai digiga. Pia deh ku sida iya. Nyadi kenu ko amat nya chara nguji. Enda patut ngelambai enggai diau ba rumah ke manah ke ba ketegap enti bisi ramu. Pia deh ku runding sida. Nyadi nama deh ari siti ga sida ari rumah Belayung enggau rumah Banta datai ngagai sida ngelambai kia. Enda tekenyit sida ngelambai meda orang datai laban meda sida nya. Sigi enda kala enda tau meda deh. Enti meda sigi nanya ngangau deh. Taja pe sida bisi pesan enggau anak sida iya. Nyadi pesan enggau anak enggai ke anak sida tak bulih utai kena menuku nya kebuah pesan ke nya. Ukai reti sida tu jai. Takut kitai baka nya. Nepia kita laba ku kita engka lebih agi. Nya nama deh udah nya kenu ko cherita. Sida. Rumah Banta enggau Rumah Belayung udah ke datai dia. Igat. Nyadi penatai kami enua aya dek tuai Rumah Banta tu kitu. Nyau sinu meda pendiau rumah iya ke digaga kitai tu suba. Nyadi ka penda ngaga baka nya laban ke ngerumban suba. Nyadi diatu bisi udah dikerandau kami endu aya ditu. Aya de nya mayuh amat pulau tebelian. Tak pemilih di ke digaga ke di tiang rumah ngambi ke rumah kita lima tegap agi dipeda. Enda ibuh ke negap engkami nyin ga laban ukai nya nyamai ga beramu. Amat mia tegap dipeda laban menua ka enda agi enda charut munsuh diatu. Enti rumah kitai enda tegap nyamai enda munsuh ngalah kitai. Ari nya ka digaga tegap ngambi ke sebaka magang rumah kitai kitu ngambi bela enda ulih kachau orang. Peda deh rumah aya deh banta suba udah ka dalah ke orang laban iya rumah tegap enda entu alah deh tunu-tunu enda alah deh tiki sida sebarang ah laban iya chukup tegap. Pia deh ko. Tuai rumah Belayung. Ai, nadai nyengawa deh. Beketu meh. Enti nadai utai kena ngaga iya, ukai nya nyamai ga beramu. Pia ga ko. Ngelambai nyaut tuai rumah nya tadi. Nyadi enda kami ngelak kedai aja. Enda ngelak kita lima kami Igat. Enti beramu sama bela kitai beramu. Dini ka nyadi belelak laban nyu meda kita nyu manah ga enggau begulai lebuh ke diau ditu. Pia deh ko tuai rumah Belayung. Nyadi meda baka nya ka meh. Au ni maya ku kita ga dini endur beramu. Pia deh ko ngelambai nyaut sida iya. Nyadi kenu ko cherita iya meh chukup maya. Tuai Rumah Belayung enggau Tuai Rumah Banta lalu ngemai bala iya ngemai sida ngelambai sampal sida lima iku ngagai Pulau Tebelian Tuai Rumah Banta. Nyadi datai din te bekenya ke jari encherembang nunjuk tau magang Tebelian tu igat. Ni ke deka dek gaga dek ke rumah kita. Malu ke kitai deh. Enti rumah enda tegap. Nyadi dulu suba. Kati ku enggau laban ke nya berumban laban kita meda kita ke nadai endur diau. Nyadi diatu tak pemilih dek tiang dia tiang kita pia dek ko. Nyadi kenu ko cherita tuai rumah banta laban sigi amat ka nguji ngelambai. Tak tunjuk ke tebelian iya ke besai dia. Amat tak bisi iya. Mesai lanji tebelian nya dia. Nya igat enda makun sayau enti deka betiang ke nya. Nya ke mit mit bisi ga enti nya enda alah iya ke meh mesai baka mesai sintung mayuh nya dia. Pia deh ko tuai rumah banta bejaku enggau ngelambai. Ih enda ibuh besai enda aya. Angka ka guna kita ke bukai ke besai nya. Nya ke mesai sintung nya. Tau meh ketiang chukup eh mesai nya da pelaba aku benung pemanah iya. Pia deh ko. Tekenyit ati tuai rumah banta ninga iya nyebut ke mesai sintung nya tau meh. Enti nya degaga ke iya tiang segala besai pama sebut mesai sintung bukai nya mit sintung da kelia deh. Nibuh kira enti tang mesai baka. Nya. Nyadi kenu ko cherita dia ma. Ngelambai tadi lalu mansang ngagai tebelian iya ke mesai sintung. Enda entu jauh nal ari tebelian iya ke sebut iya temesai lanji tadi. Enda jauh ari nya. Kenu ko cherita nya nyadi nama deh Ngelambai lalu mansang ngagai tebelian kia. Nyadi duku ke dibai Ngelambai nya endang duku kena iya ngayau ngelama tu nya. Peda kita. Ngelambai tu endang sigi enda beguna ku te bukai maya ke bai sida nya beramu. Nyadi sida bukai bisi meh bai ku utai ke endang sigi kena nebang kayu deh. Nyadi kenu ku cherita ngelambai enda. Nyadi sida tu tadi udah nunjuk ke ngelambai nya awak ke ngelambai meh ngepun ke dulu nebang legi kitai nulung pia ku runding sida. Sida lalu nginsap. Tak benung sida iya nginsap dinga retuk ngelambai bisi menua tiga kali peda deh chundung tebelian iya ke mesai sintung tadi no tak meremi ku jaku. Tak empai entu lama ngelambai nya udah ber nama tu bisi retuk retuk. Peda tebelian ke mesai sintung nya udah chundung tang menguma endal. Terbah meh tetak tepanggai ba tebelian ke besai amat. Apu. Kenu ko cherita. Nya meh sida ka ngulih ke nya enggai nyadi ka deh tiki bekeni ka ngulih ka enti tiki bekeni ka dek nurun legi deh. Nya ka laban nya tak ngam endar tepanggai dia. Ngelambai tu sigi antu deh tebang endang tuju ke kia deh selepak ke ngagai dan tebelian ke besai nya. No iya ga rurus panjai. Apu pia deh ko ngelambai. Sayau amat. Hah. Enti tu ulih tadi, bisi endar tu ke tiang. Pia deh ko ngelambai, tu enggai enda ngumba neh tetak baru nyu panak ke legi. Pia deh ko ngelambai. Apu. Amat enda igat. Pia deh ko sida iya. Mulut sida nyebut ke amat endar tadi. Ati sida iya alit din. Kati ko enda, tak empai entu lama. Utai nya ke udah munyi duko ke mantap nya tadi. Nya tumbang deh. Nya. Nyadi kenu ko cherita. Tak nundi ngapa banta tu. Heh. Enti aku baka dek ngigat utai ke ngachau nya iya ke besai nya. Tak nya meh aku tebang. Ngachau nya enti nya ulih nya ga dibelah kitai keramu ngambi kena entu mayuh tebang. Iya ga ngachau ka pernah nyebut nya, anti nya ulih tang anti enda ulih kati ku enggau deh. Pia deh ko Banta bejaku. Tuai rumah Banta bejaku enggau Ngelambai tadi. Nyadi kenu ko cherita Ngelambai enda nyaut semina tuchum aja. Pama utai disaut Ngelambai tu enggau tuchum. Jaga kita. Nya. Nyadi kenu ko cherita udah nya Ngelambai lalu duduk enda lama laban udah ninga jaku banta nadai ka diguna dek ke bukai tebelian ke besai nya. Engka ka diguna dek dudi hari enda sayau dek ke nya. Pia dek ko ngelambai nanya tuai rumah banta. Ih nadai utai dek sayau ke igat enti iya ngachau dek ila dek tebang meh diguna meh iya. Enti nya enda ambih kena dek keramu dek aku meh nguna iya. Pia dek ko. Tuai rumah banta nyadi meda baka nya au. Pia deh ko ngelambai anang semak nya kita duduk jauh ken kai. Legi meh aku nebang kitai ngetu dulu. Pia deh ko ngelambai. Nyadi kenu ke cherita ninga ngelambai tak munyi nya eh empai melubah ke nebang igat nganti udah ngetu tengah hari nyamai tu tulang agi lemi. Pia deh ko sida iya. Au nadai ku enggau ga enti kita munyi nya. Legi sekali ga. Pia deh nya laban nemu utai nya besai. Paman tebang sehari tu pegila lusa mengambi nya pia deh ko. Nyadi maya nya kenu ko cherita. Ngelamai maya sida ke ngetu tengah hari. Ngetu baru nudok kediri. Nudok kediri ba tebing sungai laban ke bisi ai. Kelia tu ukai nya bisi bekal ke ai deh sigi ai sungai nya betuntung peli lepi ke daun nya dirup deh enti udah makai. Nya. Kelia nya ampit kita utai bekenya. Em ngena daun betiang nya selalu kami ke bekenya kelia deh. Nyo nama deh sida iya ngetu kin ngelambai tadi lalu ngelimpang kediri. Tak benung ka muka bungkus utai meh sida iya dinga tak meredup tebelian ke besai tadi. Nyo udah nya meredup ngelambai lalu baru nurun ngagai sida kia udah iya pia deh ko. Alit amat ati sida iya. Nyadi tungau utung rimung enggau kila nadai nadai alit ati laban nemu pengering ngelambai ngelambai nya sida sigi nemu ngelambai tu tulung bukan wang deh bala sida nya kati ku enda orang begulai lama semina rumah belayung enggau rumah banta taja enda nemu kumbai sida orang tasah sengapa suba nyadi udah nya kenu ku cherita sida iya pa enda entu ka jaku macam macam enggau ngelambai nyadi nyau berunding sida dia nyau manah nyau takut deh nyau takut amat bisi pengarap ke ngelambai. Ngetan ke menua sida nya. Pia deh. Meda pengering ngelambai. Ngelambai tu kelalu tumu mansut ke penegau diri. Uji enti ba utai ke sendat agi seput. Dia kitai mantai ke iya. Ngambi ke sida iya agi mansut ke jaku kena menuku. Nyadi kenu ko udah nya sida iya lalu mulai kediri. Laban nya kayu nya tebelian nya udah rebah. Nya dua iti rebah tadi. Chukup nya keramu sida iya enti nya dibelah deh. Nyadi nama deh. Sida iya. Lalu madah rebu ka pulai lemai pegila baru ngambi tebelian nya kiya pia netak iya. Nyadi kenu ku cherita ngelambai lalu bejaku iya ke mit nya sayau iya. Nya bai kitai dulu. Nyadi ke besai nya amat ila kitai ngambi iya ka enti empai ulih bai lemai tu. Pia deka ngelambai. Eeh baka ni ku ngemai nya igat. Netak nya aja udah umbas iya lagi. Pia deka sida. Au nadai ngawa ga enti tinggal ku kita. Tinggal ga. Laban nya enda bangat jauh deh. Nya sida perlu mupuk. Sida iya mupuk dulu kenu ku cherita. Nyadi ngelambai enggau bala nya tadi. Debai ngelambai dudi. Kebuah ngelambai ngemai nya dudi madah ngagai sida aku ngemai sida tu ngabah panjuk. Pia ku ngelambai angka bisi bulih. Pama meh ngambi bisi ke nempa kitai kelauk ke pulai ari tu ga. Pia deh ko ngelambai sida tu tadi udah bulih babi nya. Dini ka nadai kelauk ngelambai nya endang sigi bisi utai ka kereja. Nyadi kenu ko cherita ba tu maya sida ke udah mulai kediri ngelambai lalu nyimpung tebelian ke mit nya. Simpung ngelambai tebelian ke mit ba gerempung dan. Ngelambai lalu ngesan tebelian nya. Tegal ngelambai. Iya ke mesai sintung ukai ke besai. Iya ke mesai sintung teresan ngelambai. Kenu ko nya. Nyadi iya ga panjai enti nya da tetak nyadi tiang pemun ulih nya. Ulih nyadi tiang pemun laban sida ka ngaga rumah tegap. Nya nama deh udah tetak lalu desan ngelambai. Kenu ko. Nadai ngelambai ngemai sida empat nya betampung ngesan. Tai iya aja. Kenu ko cherita. Amat tak nak nemu aku. Nyu baka entu pendiau ngelambai ngemai nya, sida bukai nadai meda. Nyadi nama deka dengkah ke ngelambai ba tengah laman sida iya. Nyadi enda nitihka semaya, hari siti orang rumah Banta enggau rumah Belayung tumu ga mansang ka ngemai ngambi tebelian ke mit nya. Nya pama empai dulu, iya ke besai nya engka empai nganti ke netak iya meh melah iya baru ulih ngambi pia deh ko. Tang maya sida ke datai ba rumah ngelambai dia meh sida meda. Tebelian iya ke mit mesai sintung udah datai derumah dia nadai enda ngemanjai-manjai tak selumpung nya tetak depun tetak ba gerempung dan panjai nya sida meda amat antu sida tu sida lima tu pia deh ko nya enti baka tu amat ukai orang sengapa tu sigi raja berani sida tu pia deh ko nya nyadi kenu ko cherita. Sida iya nya tadi nyau balat gi nangi ke ngelambai udah sida meda utai ke nyadi dikereja ngelambai. Nyadi sida tu balat nangi ke ngelambai jam kitai pan nangi ke aku ga enggai ke kelalu mayuh lebih pia ku iya. Nyadi peninga au cherita ngelambai ba tusun ke 49 leka ke aku ditu. Tusun ke 50 dinga kitai baru pegila lusa kini nyadi minta kita ke bedau subscribe au subscribe kita au. Ngambi ke kitai sama bela bekunsi ke cherita munyi ke kenatai ke aku ngagai kita ke sekali tu. Nyadi nya aja ari aku, meri besai terima kasih. Arap kitai bulih berekat ari Tuhan kitai. Nya aja. Terima kasih peninga.